Katju nippaallugu Qaqortumi kalaaliminarniarfiup erisartarfiani appanik eritsattunnguupput. 57-inik ukiullip Rosap meeraanerminiit erisarneq ilitsoqqussaraa. Tassa ilaarnikujuuttarlunga ningiu Nuunukasimmu. Taamanili. Meeqqataassuusinnaanngilaq immaqa marluk. Taamanili. Erisarnerlu sungiusimalluaramiuk sukkasuumik appa ataaseq erisarsinnaasarpaa. Minutserivara under 4 minutter. Min qallunaatut personlig rekord 4 minutter taallugu. 4 minutter taallugu. Aamma novembarip naajartulernerani imaattoq erisariminarnerulertaramik. Lars Øver. Lars Qalli erisarniaruni aaqatilerluni erisarneq iluarineruaa. Ja, tassa sungiullugu ajunngilaq. Aamma kinersaataasarami soorlu makkununnga sarialaarpoq. Qanoq sivisutigisumik erisassavigit? Ha? Qanoq sukkatigisinnaasarpit erisaraangami? Assigiinngitsoq appa apeqqutaasarami ilaanni nuttukkuminaaq, ilaanni nuttukkuminaatsorujussuuvoq. Assigiinngitsorput. Erisarfissalli eqqiluitsuunissaa Lars Eqqap aamma pingaartitaraa. Maatilertarput aamma tamangajaasimatut. Qanisuut aajukuutaas. Taava aamma nerrivimmi pikassannaannginnerusarami. Taava imatut. Taava. Qaqortumi kalaaliminarniarfimmiittoq. Hej. Erisartarfik erisartussanik amigaateqarfiunngilaq. Ja, arlaat ila qanoq akeqartarpa? Innuttaasulli erisarsinnaanngitsut. 30 kroner. Ja. Iluamik peerlugit. Ha? Ilua. Ilua ammartersinnaanngilarput. Nå, okay. Ja. Taava qaqugu naammassisinnaasarpa? Aamma erisartitsisinnaanerlutik orniguttarput. Nå, okay. Ja. Uunga iluakka taava immaqa marluk missaannilinnik alakkaasuugut. Qujanaq. Larsi, aperiartorputit. Ja. Appakkavit? Naamik, ippassaq tunitikkatta appanik marlunnik. Taava erisarsinnaanngeriaratta taqqamani aperiartorama iluatsippoq. 39-nik ukiullip Mariap Nanortalimmiikkallaramili erisarneq ilikkarsimavaa. Qangali Nanortalimmiikkallaratta erisartarnikuuvoq. Ullormi illit qassit erisarsinnaavigit? Asikiaq. Immaqa qassit. Ammarmatali aamma tassa erisartalerpunga. Suliartornissamut tungaanut erisartarpunga. Taanna soorlu qanoq sivisutigisoq illit appamik erisaraangavit? Appa ataaseq qanoq sivisutigisoq? Asikiaq. Immaqa 20, 25. Nutaagaangami erisariminartarnermi. Pikkunartukuluup erisariminarnermi soorunami ilaatigut suli erisariminaattarput. Rosamut uteqqeriarutta appat siornatigorniit allaanerusut Rosap maluginiagaanut ilaavoq. Kisianni immaqa aamma silaannaap allanngoriartulernerma malillugu, immaqa allanngoriartulernerma malillugu appat aamma maannakkut angerrannermut. Qanoq iliortiginerpoq. Soorlu millenniumip mamarnerulaalersimallunga. Ja. Maniitsumi ikiaroornartumik akiuiniarluni Qeqqata Kommuniata ataani inissisimasup ilaqutariinnermut innersuussaaviup aaqqissugaanik suliniut ikiaroornartoq naaggaarpara katersortarfimmi ingerlanneqarpoq. Sapaatip akunnera atorlugu unnukkut paasititsiniaanerit oqalugiarnerillu arlallit pisarlutik. Qujamasuttorujorujussuusarpunga annertusumik ineqartugut. Ataasinngormat siulliulluni saqqummiivoq ikiaroornartumik atuisuusimasoq Leif Sundvig Immanuelsen. Leifip oqalugiarnera soqutigineqarluarpoq ikiaroortartuusimanermini aqqusaartakkani oqaluttuarimmagit. Inuttut ineriartuutikka imaannaanngillat, qularnanngilaralu imminut unneqqaanera ingerlatiinnassagukku tamaanga killeqanngitsut. Taamaattumik qujamasinnerujorujussuarmiittarpunga. Taamatullu aaqqissuineq ukiuni tulleriinni ilaqutariinnermut inerisaavimmiit ingerlanneqartarpoq. Siornalu oqaatigineqarpoq meeqqat naamaarnermik ikiaroornartumillu atuiniarnermik ilaasarnerat ajornartorsiutaasoq. Ullumikkut ajornartorsiut taanna annikilleriarsimasoq ukiualunni miljøarbejderip oqaatigaa. Suu, iluaqutaasarpoq imaat ilaatigut nalunaarutiginnerit, taavalu inuit unneqqaarlutik oqariartuutiartarneq malunnartarpoq. Unnuup tulliani Maniitsumi politiit sinnerlugit Helgi Hallmann saqqummiivoq. Saqqummiinerani inatsisit sammineqarput. Taavalu politiit suleriaasiat aamma sammineqarluni. Pasitsaassisoqarsimanermilu suleriaaseq pillugu ima nassuiaavoq. Kisianni soorlu uppernarsaatissaqarukku takuara, foorumit tunniussineq taavalu ikiaroornartut takuara. Taava tassani orniuttarpugut, nalinginnaasumillu nutaanna unnerluutigineqartoq ornittarpoq pasillerlugu misissuiffigalugulu. Misissuiffiutsigu maassinnaassusoqartoq nassaarfigigatsigu. Sapaatip akunnerata ingerlanerani efterskolertut ilaat Taagi Mikiki nuanniussumik erinarsorluni aamma akunniliisarpoq. Ilaqutariinnermut inerisaavimmiit neriuutigineqarpoq taama aaqqissuussinerup kingunerissagaa meeqqat inuusuttuaqqallu atuisuulinnginnissaat atuisuunngorsimasulluunniit ikiorneqarnissaat. Tassa uku meeqqat inuusuttuaqqallu annertuumik aallaavigisarpagut, soorlu ilaqutariinnerup iluani taanna ikiaroornartup sunniuteqarsinnaanera taanna milliartornissaa soorunami kissaatigisarparput. Annerpaajuvoq taanna inuiaqatigiit iluanni ilaqutariit iluanni ikiaroornartup eqqartorneqarnerulernissaa aamma soorlu paquminanngitsutut taanna siunertarisarparput. Angerlarsimaffeqarnerup tungaatigut amerlasoorpassuartigut meeqqat eqqugaajuartarput. Unnuit naggaserlugit ilaqutariinnermut inerisaaviup ningiua Najaaraq Rütteke ikiaroornartup ilaqutariit iluani sunniisinnaanera pillugu saqqummiilluni oqalugiarpoq. Ikiaroornartoq, aningaasanoorneq, atuipilunneq, kisimik isummamik ingerlatsisuusup tassa inuunerisartagaa. Angerlarsimaffik atornerluisuuffiusoq, annertuumik ikiaroornartumik atuiffiusoq, aningaasarpassuarnik nalilimmik nuannaarniutinik akilersuiuarneq, angerlarsimaffimmi meeqqap iluittumik aallunneqarsinnaagaluarnerani nerisassat tungaatigut, atisassat tungaatigut, angerlarsimaffeqarnerup tungaatigut amerlasoorpassuartigut meeqqat eqqugaajuartarput. Ikiaroornartumik arlaatigut angerlarsimaffiup soorlu assersuutigalugu angerlarsimaffiup iluani atuisoqarsimappat innersuunnartaqaaq aamma nalunaarutiginnittoqartarnissaa. Nerrivimmi arsaarartartut timersoqatigiiffiata BAT 98-ip aaqqissugaanik meeqqanut inersimasunullu aliikkutassaqartitsisoqarmat arfininngornerup unnukkuani aliikkusiartut katersortarfimmi issaareersimapput. Aliikkusersuisartoq Piitannguaq Alaufesen pisarnermisut arlalinnut inuttaalluni atisalersorsimallunilu aliikkusersukkaminut nuannisartitsilaavissorpoq. Nalusanngilara soorlu taanna atisaq, nalusanngilara nammineq ineriartortarpoq, isikkunikkiartortarpoq, uku taassuma eqqaassavai, makku eqqaariataarsinnaavai, soorlu taamatut. Aliikkusersuinermini oqaatigisassani allattoqqissaartannginnerarpai nalunngereertarluguli suna qulequtarissallugu. Piitannguaq isiginnaartoqarluni aliikkusersuisalernerminiit aappaagu 2020-mi ukiunik 30-nngortorsiussaaq. Assorsuaq tuppallernarpoq taama pineqarluni. Ukiaq mannalu juullip nipitittagaanit kulturimi suliaqarluarsimasutut siullermeerluni nersornaatisivoq. Taamatut pineqarluni aamma qiimmaallannaqaaq. Kisianni una taamatut pineqarnera qujanaraluaqisoq. Soorlu aatsaannguaq inuit illarpalaartuarnerisa uanga nersornaammik piuaannartarama qanoq. Taamaammat soqutigisanngilara nersornaaserneqanngikkaluallaruma imaluunniit nersornaatitut pigereertarakku inuit nuannaarnerat. Taanna uannut isumaqarnerujussuusarpoq. Aliikkusersoraangamisiullumi illartaqaagut, ingammik inuiaqatigiinnguanut uagutsinnut illarnarsinnaasut imaluunniit pissuserisartakkagut ilanngutillattaaleraangagit. Maanngaanniit Brugsenimukaraluaruma taakkuinnaat atorlugit mattaagila. Aningaasalinnguarmut biilinnguaralu tigullugit. Pisiniaraluaruma uuma kalaallit igalaamik nippussuutissagaluaruma. Arlakasiuqassuup immaqa. Taikannarala silaqaraluarnerluni. Uffalu silaqarami kiappallaaq. Ilaa ulluinnarni nammineerluta immaqa maluginngisatsinnik inooqataanitsinni nammineq inooqatittalu pissuserisartagaa ilaaqqissaarlugit nuannertumik quiasaarutinngorlugit eqqortaqattaarpaatigut aasiit. Aamma ajulaattaraluarussi ajunngilaq. Tassami ila tamassa sutorujuugut ila aqunernavikat ajunngisut. Uffa qamani ajortorujuugut. Ilaatigut eqqortinnalaarpasissunik. Soorlu sulik? Assigiinngitsut. Misoqatissaannginnami ilaanni naalanngittaratta. Kalaallit illarnarisaratsigu immitsinnut takugaangat imaluunniit pineqaraangat taamanna aamma taakku ilanngunniartarpakka taamaammat quianartunngorlugit. Saanami A1-imi ulluinnarni suliffeqarluni aliikkusersuiartorluni angalariataarnissaminik periarfissinneqartarnerarpoq. Qujanartumik suliffinni tapersersorluarneqaqaanga taanna pillugu tassa psykiskikkut førstehjælpitut isigineqartarami taanna inuit qamuuna nuannaartillugit illartillugit. Taamaammat feriassaqanngikkaluarama imaluunniit afspadseertussanngortittarpaanga. Soorlu ullormiit ullormut paasiseriataarpara angalasinnaanerlunga taanna angajoqqaarparisarpara ulloq una angalasinnaavunga taava tassa akueriuaannarpaat. Tassa takusinnaavara Facebookertarussi aamma Facebookimut iseraanni. Naakkinarniaasattorparujuit. Sunaluaq takkut inuunermitseqqasorparujuit. Aatsaat nunarsuaq soorlu qaalu. Akunneq ataaseq sinnilaarlugu scenemiikkami sisamariarluni atisani taarserpai. Quiasaarutillu naatsukullakkaat 60-init ikinnerunngitsut illarsaarutigalugit isiginnaartut aperaakka Piitannguup inuttaaffigisaani sorleq illarnarineruneraat. Oqaannarsinnaavara immaqa tamangajavimmik tassa taamani quianarpoq, nuannerpoq assut. Pikkoreqaara isiginnaartitseqqaara assut. Sungiusimarpasippaa aamma assut taamatut quiasaarinermini. Tamarmik nuannerput, quianaqaat nuanneq. Quianarluta anisussanngornarpugut tamatta. Una kingulliit ingammik taanna mattuttuusaartumut nuannivipput taanna illarnaavippoq. Tamarmik quianarput. Immikkoortissinnaanngilakka nuanningaarmata. Aallaqqaataani naanerani. Suu. Piitannguup neriuutigineqarpaa aappaagu ukiuni 30-nngortorsioruni nunarput angallavigisinnaassallugu. Imatut takorluuigaluarpunga, neriukkaluaqqaanga Kalaallit Nunaat tamakkersinnaassallugu, soorunami kommunit apeqqutaapput qanoq akissaqartigineri. Tassa neriukkaluaqaanga tamakkersinnaassallugu ukiut naallugu, tassami qanoq oqassagunga imaattukkaarlugit. Nunaqarfiillu illoqarfiillu tamakkerusukkaluaqaakka. Qanoq orpisi? Kissarsuutaasassuunukua kusagisarakkit illuniittut, tamakku kissarsuutit piviusut. Taava takorluuleriannguarlugu karsit, pappilissat. Taakku atorlugit sananikuugama. Tassalu Saarap nammineq suliarpassuisa ilaat juulleriartornerani illup iluani kusassaatitut saqqummertagaa. Assassornermi nutaaliorlunilu misileraaneq maani illumi takornartaanngillat. Assassungaaluppassuaqarpunga ullormiit ullormut. Arlaat suliarerusukkaangakku suliarisarpakka. Assassornermik nuannarisaqarluartoq 51-inik ukiulik Sara Larsen Johansen ulluinnarni Aagga Qasigiannguarmiuuvoq ueqarluni tallimanik meeraqarlutik aqqanilinnillu ernutaqarlutik. Aagga ulluinnarni Villads Villadsenip Efterskoliani ilinniartitsisuuvoq unnukkullu sunngiffimmi sammisaqartitsinermi inersimasunut assassornermik ilinniartitsisuulluni. Meeraallungali assassorneq nuannarisorujuuara. Taamanikkut peroriartornitsinni uagut kalleriinneqannginnami atortuassaaruteqaranilu. Taamaammat assassornermiartorujuuvunga uanga suliassat saniatigut ikiuutereeraangama assassortarpunga. Aagga illumini ineeqqat ilaanni sulliveqarpoq, juulleriartorneranullu pisarnermisut pikerusaarluni aallartereerpoq. Tassa assassorusaannginnavittarama nuannarisarpara qilattaallunga. Suu, aamma aajuna qilattagaq atugara. Ima qangatsianngorpoq taamanna qilattaallunga aallartikkama misiliisaqattaarlunga. Taava iluatsitutut misigeriarakku sanaartornikuuvunga julemarkedimut ukiorpaalunngorpoq immaqa matuma siorna. Taava taakkua nuannarineqartorujuugamik. Aagga Ikamiuni peroriartorpoq eqartussanngoramilu nammineerluni nuilarmiuliorpoq, kingornalu kalaallisuuliorneq aamma ilikkarlugu. Ikamiuniikkallarama ammereqateqarlunga soorunalimi utoqqarnik. Ammerineq apersuutigillattaarlugu ammerisalernikuuvunga. Soorlu pisarippa ameq qanoq suliarissasoq. Aaggallumi allatulaaq iliorneq pikkoriffigisarpaa, soorlu imminut takisuliussimavoq timimi ilusaanut iluarisaminik aaqqillugit. Uannut sanaatilerama eqqarsaatigeriarlunga sinissartulernikuuakka. Atiinnarianngorlunga imatut soorlu. Taamalunnarunnaassaaq. Aaggap juullilernerani niuffatsitsinissamut piareersaatai uterfigeqqikkutsigit allanik aamma sanaartorpoq. Taava aamma ukua meerajaqqanut manuqutit sanaartukkakka. Nalliuttorsiorluni atorneqarsinnaasut nukappiararpaluttut ilai. Ilai nukappiaqqanut niviarsiaqqanulluunniit atorsinnaasut. Aaggap nunatta pissarititai aamma atorluartarpai. Ukua kransit Qasigiannguani iviit samani nutsunnikuusakka. Taava ukua paarnaqutit ukiariaq maani qanittunnguami aamma nutsunnikuusakka. Ukua ruusat uutarlugit immikkut nipitissoriarlugit taava katiterlugit. Takorloorpakka nuannertorujummik nivingasulilaarlugit. Aagga aamma atisaliortarpoq ilaatigut annoraat suliarisarlugit. Annoraaliarinikuusara. Uaniuna ulumi kaasarfeqaraluarami. Taava kaasarfittaa peerakku. Qalipaanertaaq nuannarilluarpaa. Taanna Ikamiuniikkallaratta titartarnikuusara. Una aamma amernikuusara. Immaqa ilisarnalaarput. Ikamiuniinnikunut ilisarnalaarpasippoq. Allatulaarlu aamma alutornartuliortarpoq. Qalipakkani putoorsimavaa nunarput assilillugu. Tupaallannartua takoriassagissi. Illoqarfiit nalaat putoorlugit. Taava imaalilaariarlugu qullinngorlugu. Aagga naggataatigut aperaara assassorneq qanoq inuuneranut sunniuteqartarnersoq. Assassorneq nuannarisorujuugakku inuuninni oqitsitsinerulertarpoq taavalu Nuannersunik naammassisaqariaraangama qanoq misigissuseqarneq nuannersorujussuusarpoq. Nammineq sanaakka kusagisinnaallugit takusinnaallugit. Taamatut misigisimaleqaangama qamuuna nuannaalertarpoq.